sahabat sehat, perkenalkan saya perawat Binti Purnamasari. Mari kita pelajari etika batuk yang baik dan benar. Halo teman-teman, yuk kita belajar cara mencegah penyebaran penyakit dari batuk. Batuk sembarangan bisa menyebarkan kuman ke orang di sekitar kita loh. Kuman dari batuk bisa menyebabkan penyakit seperti flu, ispa, bahkan TBC. Pertama, tutup mulut dengan siku bagian dalam saat batuk. Kedua, gunakan tisu, lalu buang ke tempat sampah. Ketiga, jangan lupa cuci tangan setelah batuk. Yuk, biasakan etika batuk yang baik untuk melindungi diri dan orang lain. Sehat itu dimulai dari kebiasaan kecil.